The Son is the exact representation of God's being. Hebrews chapter 1, verse 3. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Recognizing God was written and read by Winn Collier. Hebrews chapter 1, verses 1 to 4. In the past, God spoke to our ancestors through the prophets at many times and in various ways. But in these last days, he has spoken to us by his Son, whom he appointed heir of all things, and through whom also he made the universe. The Son is the radiance of God's glory and the exact representation of his being, sustaining all things by his powerful word. After he had provided purification for sins, he sat down at the right hand of the Majesty in heaven. So he became as much superior to the angels as the name he has inherited is superior to theirs. Recognizing God. I flew to India, a land I'd never visited, and arrived at the Bengaluru airport after midnight. Though there'd been a flurry of emails, I didn't know who was picking me up or where I should meet him. I followed the streaming mass of humanity to the baggage claim and customs, then out into the sticky night where I tried to spot a pair of friendly eyes among the sea of faces. For an hour, I walked back and forth in front of the crowd, hoping someone would recognize me. A kind man finally approached. "Are you Winn?" he asked. "I'm so sorry. I thought I'd recognize you, and you kept walking in front of me, but you didn't look how I expected." We regularly get confused and fail to recognize people or places we should know. God provides an unmistakable way of recognizing him, however. He arrived in our world as Jesus, who is the radiance of God's glory and the exact representation of his being. Christ is God's exact representation. When we see him, we have complete confidence that we are seeing God. If we want to know what God is like, what he would say, how he would love, then we need only look and listen to Jesus. Are we truly hearing what God has spoken through him? Are we actually following his truth? To be sure that we know how to recognize God, we fix our gaze on the Son. Learn from him. Let's pray. Dear God, we want to know your voice and follow you. Please help us recognize you in Jesus. In Jesus' name, amen. As you go about your day, reflect on these questions. When do you have trouble recognizing God's voice? How does fixing your focus on Jesus help? A bo lak dolekoi a tekoi er a Belau, a rechad er a Belau, e ng mla mo diak a siukang er a Belau, kede mla mekodir a siukang er a Belau. Tekoi er a Belau a klisichel a siukang er a Belau. A bo lak a tekoi er a Belau, e ng mla mad a siukang er a Belau. A tekoi er a Belau a meleakl, meleakl er a Belau, me a rechad er a Belau er a rokui el beluu er a beluulechad, me a rechad er a beluulechad. Tekoi er a Belau a klisichel a uldesuel a ngalek el omdasu el chad er a Belau. A ngalek el di ngalek e diak lodengei tekoi er a Belau, me ng di melekoi tekoi er a Merikel, a merael mo klou el ngalek, mo klou el chad, el diak el cherrungel, diak el cherrungel a uldesuel me a rengul me a bedengel el chad er a Belau. Klaskokl a lobengterir a rengalek er a Belau el milil, me titu el omtab a omerellir me a rengrir me a tekingir a rechad er a Belau. A ngalek el ngelekir a rechad er a Belau, e diak lolekoi tekoi er a Belau, a diak el cherrungel chad er a Belau. A bdelul a teliud, me a bitang a Belau, me a bitang a Merikel. Siukang er Belau a remiid er a chelsel 50 el rak el mo 100 el rak a lak de mesisiich el di melekoi tekoi er Belau er chelechang er a rengalek el domekeroul er tir. A Belau a independent el dokurits el beluu er chelechang el mong, me ng kirel Belau el melekoi tekingel el olecholt er ngii el ileakl er a rokui el beluu er a beluulechad me a rechad er Belau me te ileakl e ngodech el chad er a rechad er a beluulechad el rokir. Tekoi er Belau a meleakl er a uldesuir me a rengrir me a omerellir a rechad er Belau er a rechad er a ngodech el beluu er a rokui el beluu er a beluulechad. 1900, e a tekoi er a Merikel otit a tekoi er a Hawaii, me ng mad a tekoi er a Hawaii er a beluu er a Hawaii er chelechang. A rechad er a Hawaii er chelechang a ouuchel a rengrir er chelechang el ulengakl el chad er a Hawaii e diak lolekoi tekingir. A Guam me aike el beluu er a Marianas me ng uaisei. A rechad er a Sebangiol a mla er a Guam el 350. El sel 300, e a rechad er a Sebangiol ngar er a Guam me aike el rokui el beluu er a Marianas el uldimukl er a Saipan me a Rota me a Guam, e a tekoi er a Guam a miltemall. Chelechang a tekoi er a Guam me a Marianas a telemall el urrachem el tekoi er a Sebangiol me a tekoi er a Chamorro. Aike el mera el tekoi er a Marianas el Chamorro a ririid, e ngii a mlo er ngii a beches el urrachem el tekoi er a Guam me a tekoi er a Sebangiol. Chelecha a touuchel a rengrir a rechad er a Guam me a Marianas me a Hawaii. Siukang er a Guam me a Hawaii a mla remiid el obengkel a tekingir. A ulebongel, a tekoi er Belau a sebechel remiid er a chelsel 50 el rak el mo 100 el rak a lak dekerekikl er chelechang a rechad er Belau el okiu a skuul me a delengchokl el melekoi tekoi er a Belau el mo er a rengalek. A lsekum a rengalek el domekeroul er tir er chelechang a mla muchel el omrachem a tekoi er a Merikel me a tekoi er Belau. Klteketel a taem el omrachem a tekoi, e a tekoi er a Merikel me a tekoi er Belau, e a ngalek a longedecheduch e ng mo kokil merael el mong el di mo tekoi er a Merikel a lousbech el mengedecheduch. E ngii a remiid a tekoi er Belau, e a tekoi er a Merikel otit a tekoi er Belau, me ng di chimo el tekoi el Belau a ledulii, e aike el rokui el tekoi el bo lolekoi a di mo tekoi er a Merikel. Tia a uchelel e ng metemall e mad a cheldecheduch er a ngii di el beluu, sel lemei meklou el beluu el otit a tekingir a rechad. Omoungalek, e di molekoi tekoi er Belau er a rengelekem el mo mekeroul er tir er a bek el klebesei. A blai a kot el skuul el olisechakl a tekoi er Belau. E dirrek molisechakl er a rengalek a belkul a tekoi er Belau. E dirrek molisechakl el molekoi tekoi er Belau, el di tekoi er, a kuk lolekoi tekoi er a Belau, e di lolekoi tekoi er Belau, me a lolekoi tekoi er a Merikel, e di lolekoi tekoi er a Merikel. Tekoi er Belau, tekoi er a Merikel a sebechel el osuub er a TV me a skuul. E ng di Belau a kmal chetituokel, kede mo loridii a dorid a tekinged, e kede mla mekodir a siukang, e mla mekodir Belau. Tekoi er Belau a lolekoi a chad er Belau a klisichel a siukang me a klechibelau, me kede ileakl el beluu el di ngodech el diak a remo ua ikid er a beluulechad. A bo lak a tekoi er Belau e ng mla mad, mla mad a Belau, e mla mad a uldesuir me a rengrir a rechad el cherrungel el chad er Belau. A rechad er Belau a diak el kirir el merur el melekoi tekoi er Belau er a seked me a lechub e te ngar er a ongdibel me a lechub a lengar er a seked el obengterir a rechad er a ngodech el beluu. Tekoi er a Merikel a mesisiich a klisichel tekoi er a lousbech er ngii a beluulechad el rokir. A lak dekerekikl er chelechang a rechad er Belau, e a chelsel 50 el rak el mo 100 el rak, e a tekoi er a Merikel a mla mekodir a siukang er Belau, e mla titit a tekoi er Belau. A Belau a melemolem el di ileakl el beluu er a rokui el beluu er a beluulechad, me a tekingel me a siukang er ngii me ng ileakl er a rokui el beluu me a rechad er a beluulechad. Dekaingeseu el bek el chad. Mo mekeroul er a rengalek, mo olisechakl er a rengalek, me lolemolem Belau el di Belau el diak lemad el okiu a tekingel. Palau's marine and weather forecast for today, Wednesday, January 22. Looking at the tide schedule, first low tide at 6:18 a.m. at 2.5 feet. First high tide at 12:34 p.m. at 5.1 feet. Second low tide at 7:37 p.m. at 2 feet. Second high tide at 1:27 a.m. at 4.1 feet. Sunset this evening at 6:07 p.m. and sunrise tomorrow morning at 6:21 a.m. High temperature expected today in the upper 80s, and overnight low temperature will be in the mid 70. Today's forecast, partly cloudy skies with 20% chance of showers, east wind at 15 to 20 miles per hour, wind waves at 2 to 3 feet, east swell at 5 to 6 feet, and north at 2 to 3 feet. Tonight through Thursday night, mostly cloudy skies with 30% chance of showers and becoming 40% chance of showers on Thursday night and isolated thunderstorms. East wind at 15 to 20 miles per hour. Wind waves at 2 to 3 feet. East swell at 5 to 7 feet. Friday through Saturday, mostly cloudy skies with 40% chance of showers and a slight chance of thunderstorms. East wind at 12 to 17 miles per hour. Wind waves at 2 to 3 feet. East swell at 5 to 7 feet. And north at 2 to 3 feet. Sunday, mostly cloudy skies with 30% chance of showers. Northeast wind at 6 to 12 miles per hour. Wind waves at 2 feet. Northeast swell at 4 to 6 feet. And north at 3 feet. This has been a recorded forecast at National Weather Service Office in Airai. Public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources, BHR, of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids and proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide the Belau National Hospital with medical laboratory equipment maintenance services. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by local funds. The specifications, along with evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on January 31, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website at www.palaugov.pw/rfp-bids. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. This is request for proposal number PCS-2025-10. Public notice from January 16, 2025 to January 30, 2025. Bidding period from January 31, 2025 to March 3, 2025. Bid opening on March 4th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 1126, or emailing hr@palaugov.org. Job vacancy announcement. The Office of Palau Visitors Authority is seeking qualified individuals to fill the following full-time positions. Digital Representative 1. If interested, kindly pick up the application form and job description at the Palau Visitors Authority office in Medalaii, Koror. Applications are to be filled out and submitted to the attention of Mr. Kadoi Ruluked, Managing Director, before 4 p.m. on February 7, 2025. For more details, you may contact Palau Visitors Authority at 488-2793 or 1930. Tia subed el oltobed er ngii a obis er a Palau Visitors Authority el osiik er a rechad el mo oureor. A techall er a ureor a mo Digital Representative 1. A chad el soal el mo oureor er a ta er aika el mla medung el position a sebechel el me nguu a application me a komakai el omesodel aika el techall er a ureor er a obis er a Palau Visitors Authority el ngar er a Medalaii er Oreor. A chad el semeriar el mo er aika el ureor el di fill er a application form e olutii el mo er a obis er a Palau Visitors Authority el mo er a attention er a Managing Director, Mr. Kadoi Ruluked, er a uchei er a 4 p.m. er a February 7, 2025. A lengar er ngii a ker el kirel aika el techall er a ureor e mo mekedong er a obis er a Palau Visitors Authority el 488-2793 me a lechub e ng 488-1930. Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids and proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide janitorial and cleaning services for the Central Community Health Centers and other community health center sites. This will be a competitively negotiated negotiated contract. The services requested will be funded by the Community Health Center Program's federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on February 3rd, 2025. The solicitations and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov website at https://www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number is PCS-2025-15. Public notice, January 17, 2025 to January 31st, 2025. Bidding period, February 3rd, 2025 to February 17, 2025. Bid opening, February 18, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling area code 680-767-2415 or 1126, or email to hr@palaugov.org. Thank you. Public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources, BHR, of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids and proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide the Office of Climate Change with multiple services and positions: digital products, professional services, climate finance expert, international consultant, GEDSI and climate change specialist, research on traditional knowledge and climate change adaptation, disaster risk reduction. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by the National Adaptation Plan's federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on January 31, 2025. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website at www.palaugov.pw/rfp-bids. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2025-14. Public notice from January 16, 2025 to January 30, 2025. Bidding period from January 31, 2025 to March 3, 2025. Bid opening on March 4th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 1126, or emailing hr@palaugov.org. Subed er a kemeldilel a Francisca Teliu. Tia subed el oltobed er ngii a Techedbos Meluat Tellei, Misa Antonio Bells, Rechetaob Franz Tellei, me a Chelidechedong Pedro Merep, el kirel a secherel me a kemeldilel a Francisca Teliu. Me aki mesubed e ouchais er a rechedemam er a Desbedall, Ngiukl me a Eouldaob el kmo a ta er kid er a Francisca Teliu a mlo smecher er a Friday, December 27, 2024. Bedengel a ngar er a morgue e mo terkeklel el mo tuobed er a Saturday, January 25, 2025, er a 8 el klok er a tutau el mo er a Ngiwal, e mo kemeldiil er a uchul a bars el mo telia el sils e mo er a ked. Me a le uaisei e aki mesubed er a rebek el chedemam el kmo mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Francisca Teliu. Tiang a di mo kemeldiil el omengkad el blals er a osisiu el sils. Me a Ngaraard aki mesubed er a rengelekel a Nglodech, me a rengelekel a Blailes, er a Adelina Blailes, me a rebebil er kau, me a rokui el chedemam el kirel tia el chelebuul. E a Choll aki mesubed er a Ongelolem Salvador Remoket, Iechad er a Chebsang Steven Kanai, Odaur Aibai Harrington Olebuu, me a Harry Besebes, me a Resiung Mai, me losubed er a rechedad el mo mei me dekaingeseu. E a Ngkeklau aki mesubed er a rechedemam er a kebliil er a Lemolem el mo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngiwal aki mesubed er a rengelekel a Titibau Baumert, rengelekel a Urei Bells, rengelekel a mle Dilsemiich Riuch Merep, er a Dilsemiich Susana Matsuoka, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Gertrude Bukurrou. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Idechong Wasai, me a rengelekel a Kiari Melil, me a rengelekel a Gabriel Renguul, er a Riumd Stefanus Gabriel, me a Uodelchad er a Ngemelas, Stefalisa Ngiramiong, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Misech Teliu, me a rengelekel a Obak Malsol, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Melekeok aki mesubed er a rengelekel a Ailalm Teblang me a rengelekel a Idub Rdiall. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Misech Ngiratrang Kodeprel, rengelekel a Ngirkungiil Mekoll, rengelekel a Semdiu Isimang, rengelekel a Joseph Belau, me a rengelekel a Rechelbang Uchel, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar aki mesubed er a Ebil Techedbos Vicenta Kalu me a rengelekel. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kika Ngirngemedangel me a rengelekel a Ubul Tabelual, rengelekel a Chebulmau, rengelekel a Ngelaoch, rengelekel a Ngesual Yamasiro, rengelekel a Merraoch Ngirngui, me a rengelekel a Ana Ngirngelau. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Antol Teliu er a Umiich Jeffrey Antol, rengelekel a Tmilechol, rengelekel a Remarui Rikebal, rengelekel a Bechab Oilouch, rengelekel a mle Sechemlong Idiil Teblang, me a rengelekel a Ongalibang Uchel, rengelekel a Mesiochel Ngirangeang, rengelekel a Tmodrang Demei, me a rengelekel a Loi er a Florencio Adelbai me a rebebil er kau, me a rengelekel a Skesuk er a Ngiroirem Sam Masang me a mosubed er a rebebil er kau, rengelekel a Ludong, me a rengelekel a Rechesengel Ngiraiuelenguul er a Rechesengel Ignacio Anastasio, me a rebebil er kau el kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Rechedebechei Ananias Bultedaob me a Meliksis Katkel er a kebliil er a Ibukel el kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Airai aki mesubed er a rengelekel a Isikel Ngiruchelbad me a rengelekel a Ngiramengloi. Ki dirrek el mesubed er a Eaoch Dortkoel me losubed er a rechad er a kebliil er a Kauich el kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau aki mesubed er a rengelekel a Mechutedil Ngiraiuet el kirel tia el chelebuul. Ngeremlengui aki mesubed er a Ngirasibong Lakius Malsol me losubed er a rechedad el kirel tia el chelebuul. A Ngatpang aki mesubed er a rengelekel a mle Ucheldikes el Labed er a Beluu me a Ruchellel. A Imeliik aki mesubed er a Tkul a Chudel Teruo Rengulbai me a Rebluud Marino Rechesengel me losubed er a rechad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor aki mesubed er a rengelekel a Adelina Jacinto me a rengelekel a Saka Mesubed el kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou aki mesubed er a Ngirebelechei Isaac Sakurai me a Ngirasekos Jerome Sakurai me losubed er a rechedad el mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tiang a di kemeldiil el omekad el blals er a osisiu el sils. E diak a chelungel me a ngeliokl me tirke el mo sebechir mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Francisca Teliu. A rael a kmal ungil me di dekasoes er sel sils. A lengar er ngii a rechedemam el mlo diak el medung a ngklir, e aki aiamar e olengit me mei me dechelim a blo mtacherbesum e mlo diak omei e di dekelatk er a nglunguuch. Me a de kom kmal mesulang e a Rubak el Dios el olemolem el omekngeltengat er kid el rokui er a budech me a bltikerreng. Sain a Techedbos Meluat Telei, Misech Antonio Bells, Rechetaoch Brans Telei, me a Chelidechedong Pedro Merep. Osisiu el subed er a kemeldilel a Siska Teliu el oltobed er ngii a Chesebei er a Ibedechang Helbert Cherong el mesubed er a rechedemam er aika el beluu. Ollei aki mesubed er kau el Rutruich Harper Skang, mosubed er a rebebil er kau. Ngerchelong aki mesubed er a Rubasech a Subediang Ubedei, Ibedul er a Berrak Florencio Yamada, me a rengalek er a Berrak, me a Ilachebsis Hermina Saiske, mosubed er a rebek el chedad. Ngaraard a Ollei aki mesubed er a Tias Keras, me a rengelekel a mle Ngiramedalabai Besebes Osar, er a Harry Besebes, me a rebebil er kau. Chelab aki mesubed er a Ngirarois Francis Kip, me a Ebil er a Rois Miaina Temarsel, Esebei er a Kedung Edwin Chokai, Ong Harvey Ngirairikl, Ebil er a Skasang Baklai Temengil Chilton, mosubed er a rechedad. Aki dirrek el mesubed er a Basilia Temael, mosubed er a rengelekel a Petrus Pels, rengelekel a Tosko Ikiasang, rengelekel a Saikemal, rengelekel a Belaluk, rengelekel a Idib, rengelekel a Subris Ermang, rengelekel a Ulechong Amalei, rengelekel a Mengloi me a Nguakl Arkasius Ngiraterang, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er tia el chelebuul. Ngebuked e ak mesubed er kau el Dirraturachel Dilboi Matul, me a Keraremiou Columbus Sakuma, mosubed er a rechedad. Ulimang aki mesubed er a Dirrachau Emerita Kerradel, Ilolang Miako Andrew, me a Kalista Sie Humiwo, mosubed er a rechedad er tia el chelebuul. Klou aki mesubed er a Adelbai er a Merab Felix Okabe, me a Karen Sungino Mira, me a rebebil er kemiu, Dilhana Ingais, me a rebebil er kau, Aaron Franz, Jackie Franz, me a rebebil er kemiu. Dirrek el mesubed er kau el Jacinta Stefanus, me a Rutecherar Raiholt Ngiratiou er tia el chelebuul. Ngiwal ak mesubed er a Misech Antonio Bells, Inaria Bells, me a rebebil er kemiu, Iraibai Gregorio Decherong, me a rebebil er kau, Ngiraderbei Sabo Bultedaob, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Uchemerang Teliu. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Modekngei Olkeriil, rengelekel a Odeur Rengul, er a Magdalena Ngeuakl, me a Aisling Ngeuakl, me a rebebil er kemiu, rengelekel a Iaoch er a Elia Iaoch, me a rebebil er kau. Melekeok e ak mesubed er a Ngirmang Moses Uludong, Dirrengerdimau Murako Kitalong Osiar, me a Mihainang Hiromi Rdiall, mosubed er a rebek el chedad. Ngchesar ak mesubed er kau el Rechedebechei Ananias Bultedaob, me a Uodelchad Ilong Marsil. Oikull ak mesubed er a rechedemam er a medal er a Oikull. Ngatpang e ak mesubed er a Rekemesik Surangel Whipps Senior, Bekeldil Eba Kiota, Rubiang Hiromi Nabeyama, me a Dilbedul Derbei Blodak, mosubed er a rechedad er tia el chelebuul. Aimeliik e ak mesubed er kau el Maria Decherong Simer, me a Mariko Joseph, mosubed er a rechedad me a rengalek. A rengar Oreor e ak mesubed er a Philom Temengil, Obkal Rekemesik, me a Luis Kalu, Kosue Ueki, me a Junior Ueki, rengelekel a Saruang Bekemekmad, rengelekel a Ngerchedok Remoket, rengelekel a Harumi Kloulubak, Floriano Buikspis, Masahiro Daniel, rengelekel a Florencio Delong, rengelekel a Idechong Hilbert, rengelekel a Mechelins Ngched, rengelekel a Teruko Itaro, rengelekel a Bandemal Ngeuakl, me a rengelekel a Rirou, er a Florencia Rirou me a rebebil er kau. Aki olengit er a rechedemam el ulebas a ngklir, tia el sbedel a kemeldilel a Siska Teliu, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rechedad er tia el chelebuul, e mei me dechelim e dekaingeseu. Kom kmal mesulang, sain, Esebei er a Ibedechang Hilbert Tarong. Tia osisiu el subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Uong-Urios Eliot Udui me a Uodelchad er a Ngeriuios el Modesta Udui Ngirasuei, el kirel a kemeldilel a delad e ta er kid er a Mamang Francisca Siska Teliu. Tia el kemeldiil el mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Sebadong, January 25, 2025, er a uchul a bars er a beluu er Ngiwal. Me a le uaisei e aki mesubed er a kim kauchad er a Ngeriuios, me de mei me dekaingeseu el kudmeklii tia el ulebongel el chelsengul a delad e ta er kid er a Mamang Francisca Siska Teliu, el mla mo dibus er a delongeled. Me aki mesubed er a rengelekel a Dirrauchul a Bars Umerang Teliu, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Uong-Urios Udui Likur, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Uong-Urios Ngirateuid, me mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Uong-Urios Timarong Adalbert, me mkasbesubed e mei. Rengelekel a Tmekei Ngeuakl Lengai, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Edeaoch er a Gloria Meriang, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei. Rengelekel a mle Uodelchad er a Uios Iolsau Ikesiil, me mkasbesubed e mei. Rengelekel a Dirramengespar Ritang Bechab, me mkasbesubed e mei. Ngiruios Hokkons Baules, me mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed el mo er a Ibai, er a Ngiraibai Gregorio Decherong, me a Uodelchad er a Ibai Bora Mira, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Te dirrek el sbadel a rokui el rukdemaol me a rengalek er a Ngeriuios el mlo diak el medung a ngklir tia el subed, me outekangel mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo ulebongel el sils er ngka el delad e ta er kid er a Mamang Francisca Siska Teliu el mla mo dibus er a delongeled. Me a dok kmal mesulang e a Rubak el Dios a lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, a Uong-Urios Eliot Udui. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Mad er a Ngebuked Tommy Remengesau Junior me a Redar a Iterir Yutaka Mengloi, el kirel a kodelel a Mackenstein Ngiramesubed Rivera, el ngelekel a ta er kid er a Loreta Remeliik Mengloi. Ngka el ta er kid a mlo smecher er a Merikel e mo terkeklii a kemeldiil el mo er ngii er a January 25, 2025 el Sebadong. Me a bedengel a mo tuobed er a morgue er a 8 el klok er a tutau e melemalt el mo er a bai er a Ngardmau e mengemeldiil el mo ta sils e mo er a ked. Me a le uaisei e aki mesubed er kemiu a rechedemam el ngar er aika el beluu, me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil. A Ngerchelong e aki mesubed er a Uong er Etei Matias Erbai, me a Uodelchad Lydia Llechel. Osisiu el subed a mo er a Iechad er a Butelbai, Frank Malsol, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ebil er a Imei Iror Uamai, aki dirrek el mesubed er a Uodelchad er a Iungel, Johanna Ngiratreked, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil. A Ngaraard e aki mesubed er a Harry Besebes, Hans Besebes, Bernardita Johnson, Kebesuul Besebes, Rachel Besebes Ignacio, me a Usia Besebes. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngiraesebres Brani Salvador, me a Ebil er a Esebres Warang Ulit, mosubed er a rebebil er kemiu me a rechedad e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Ikerked er a Idis Cleofas Ngirkemius, me a Kliu Yuri, me mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Mad er a Ngesmos Makariuachi, Mlechei Naura Hideos, Tadao Sakuma, Paulina Ikea, Yonami Isechal, Pristina Mengloi, Rolmii Maet, Loreta Mengloi, Ruth Erar, John Reinhold Ngiratiou, Imetuker Dave Taro, Matsuda Taro, Ardui Justino Maet, Nestralda Maet, Mitsuhide Subris, me a Meriu Uachi, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Redar a Iterir el Ulechong, a Malei, el Rebechor Kesadel Laurentino Ulechong, Pirer Ulechong, me a Firista Ulechong, me mei me dekaingeseu. Dirrek el Ngaraard er a Rois, e aki mesubed er kau el Ngirarois Francis Kib, Ochob Teruko Becheserrak, Ruaoch Gabriel Adelbai, Kailang Asanuma, me a Marcela Decherong, me mkasbesubed e mei me dechelim. Aki dirrek el mesubed er kau el Rosania Ongrung, Deborah Nagata, Edwin Ongrung, Edmund Ongrung, me a Eduel Ongrung, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a ta er kemam er a Ilek Iskawa, me a rengelekel me mei me dekaingeseu. Ileakl el sbedel a Redar a Iterir Yutaka Mengloi, a mesubed er kau el Ngirachau Bisurunganai, mosubed er a rebebil er kid er a Iterir e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Redar a Iterir Yutaka Mengloi a dirrek el mesubed er kau el Ngirairung Isak Soaladaob, me a Ebil er a Irung Elizabeth Uasisang, me mkasbesubed a rengalek er a Irung e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E dirrek el mesubed er kau el Adelbai er a Iechetii Dwight Alexander, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim er tia el chelebuul. Tokubets el sbedek el Redar a Iterir Yutaka Mengloi a mo er kau el Ebil er a Esebres Ruarang Ulit, mosubed er a rebebil er kid me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngiwal aki mesubed er a rengelekel a Modekngei Olkeriil, er a Lorenza me a Mistika Olkeriil. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Tosko Ignacio me a Kabenor Francisco Melaitau, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Melekeok aki mesubed er a Dirradelbochel Tekla Kodep, Dirrariuch Marta Elechuus, Antonina Antonio, Christina Obechou Kadoi, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Ngchesar aki mesubed er a Ngirakebou Andres Madraisau, Uodelchad Ilong Marsil, me kau el Morimats Kingzio, Esra Tmodrang me a Faustina Tmodrang, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Kerdmai, aki mesubed er kau el Beouch Demei Obakrairur, Doctor Helen Ngirmekur, Albert Ngirmekur, Elizabeth Ngirmekur, Berta Ngirokebai, Magdalena Imetuker me a Willard Kumangai. Ki dirrek el mesubed er kau el Erngas Lucio Ngiraiuet, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngeremlengui, aki mesubed er a Ngiraklang Chance Kebong, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Ngatpang, aki mesubed er kau el Helasio Ngiraibakes me a Mechelins Ngiraked, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu. Aimeliik, aki mesubed er kau el Tkulaudel Teruo Rengulbai, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Airai, aki mesubed er kau el Rebechall Takeo Ngirmekur me a Miot el Klou el Chad, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Rutecherar Ivan Rubeang, Alfonso Sbesungel, Kamrir Medelara, Josefa Sbesungel me a Gloria Andres, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Oreor, aki mesubed er a rengelekel a mle Dirraurei Antonia Wenti, er a Emery Wenti, mosubed er a rebebil er kau, me a rengelekel a Maria Silmai, me a rengelekel a Leleng Belailes, me a rebebil er kemiu, mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Ebil er a Merong Stomina Ruo, Erika Remengesau, Ines Remengesau, Leong Remengesau, Victor Remengesau, Kasmir Remengesau, Francis Remengesau, Semdiu Decherong, Governor Ilolang Remengesau, Thelma Ngirameketii, First Lady Valerie Whipps, Judge Anora Rudimch, Belinda Eungel, me a Doctor Catherine Decherong Ubedei, Seba Naruo me a Noro Naruo, Martha Dever me a rengelekel, Maria Hobson me a rengelekel, Roman Mengloi, Eraldil Mengloi, Sandy Mengloi, me a Sheldon Mengloi. Ki dirrek el mesubed er a Uodelchad Modesta Ngirasuei, Iromel Benedict Mengloi, Belinda Mengloi Ringang, me a Tawi Mengloi, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Teo Kuartei, Laura Mangham, Ruth Subris Meluat, Wilson Subris, Donald Ringang, Eledui Omelau, Leola Rechebei, Dirraibeluu Natalie Anastasio, Julia Ringang, Melanie Ringang, Ngeriam Ringang, Ginger Ringang, me a Dilbtuch Ringang. Aki dirrek el mesubed er a Ngiratengadik Wilbert Ngirakemerang, Esther Telams, Naomi Ngirakemerang, me a Matsumi Taro, Matski Taro, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim. Ki dirrek el mesubed er a rechedemam er a Ngermeriil, er a Ucheliou Irene Francisco, Felix Francisco, Tel Pascual, Mihaina Miguel Kosiba, mosubed er a rechedad e mei me dechelim er tia el chelebuul. A Meyuns, aki mesubed er a rengelekel a Ngirchelui me a rengelekel a Maredong er a Juanita Keldong, John Ngiraidong, Pamela Imeong, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er kau el Francis Meyer, Exley Meyer, me a Dirrachelilai Leori Ngiramuai, mei me dekaingeseu. Echang, aki mesubed er kau el Edwin Mario, Lieutenant Governor Joe Kintoki, rengelekel a Elizabeth Kintoki, me a rengelekel a Salvador Kintoki, kasbesubed e mei me dekaingeseu. Beliliou, er a kebliil er a Sechedui er a Teliu, aki mesubed er a Iechad Kemboch er a Kemel, Uodelchad Satski Florencio, rengelekel a Joseph Kintol, Dennis Ito, Marian Oya Ito, Berlin Oling Ito, Nobuko Belalu, Mark Mabel, Akemi er a Kemel, Sinia er a Kemel, Maria Otto, Jorang Daniel, Kathy Francisco, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A blai er a Ngesiliong, aki mesubed er kau el Itpik James Ngirachedeng, me a Uodelchad Rosalind Meresebang, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mlo diak lobas a ngklir tia el subed a diak bo lemekngit a rengrir. E mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Mackenstein Ngiramesubed Rivera, el ngelekel a Loretta er a Meliik Mengloi, el mo er ngii er a Saturday, January 25, 2025, er a beluu er a Ngardmau. Kom kmal mesulang e Rubak lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Maderangebuked Tommy Remengesau Junior, me a Redaraiterir Yutaka Mengloi. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Adelbai er a Olbed Helasio Ngiraibakes, Floriano Felix, me a Rukrois Godwin Siliang, el mesubed er kemiu el chedemam el kirel a secherel a ngelekel a Loretta Remeliik Mengloi, er a Mackenstein Ngiramesubed MC Rivera, el mlo smecher er a beluu er a Merikel e a bedengel a mla mei, me ng ngar er a morgue e mla mo ulterekokl el mo mengemeldiil er a 55 el klebesengil a kot el buil er chelecha el rak el Ngiasebadong, January 25, 2025, Saturday, el di mo er a bai er a Ngardmau. Aki mesubed er kemiu el dekauchad el kmo mei mngesukemam e dechelim er tia el chelebuul. Ngerchelong, e ngak el Adelbai er a Olbed Helasio Ngiraibakes me a Rukrois Godwin Siliang a mesubed er kau el Mary Mulei Akwon, me a rebek el dekauchad el chad, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngaraard, aki mesubed er kau el Augustino Blailes, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei mngesukemam er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngirairung Isak Sualadaob, mkasbesubed a rengalek er a Irung, e mei mngesukemam er tia el secherel ngka el ngeleked el mla mo dibus er a delongeled. E a Chelab, e kau el Tulei er a Merab Severino Ikea, mosubed er a rebek el dekauchad el chad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngiwal, aki mesubed er kau el Ngirachebicheb Elender Ngirameketii, mkasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Melekeok, aki mesubed er kau el Bechekeldil Akemi Thomas, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei mngesukemam er tia el chelebuul. Ngchesar, aki mesubed er kau el Ebil Otong Helmer Rechelluul, me a Matthew Elbelau, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim, e mngesukemam er tia el secherel a ngeleked er a MC Rivera. Airai, aki mesubed er kau el Alfonso Kadiasang, me a Kubari Elibosang, mosubed er a bebil er kemiu me a rengelekiu, e mei mngesukemam e dechelim er tia el chelebuul. Oreor, e a osisiu el subed, aki mesubed er kau el Ngiraikelau Francisco Gibbons, Dorothea Bingkelang, Deborah Isaac, Idolodaol Absalom Ngiraklang, Oba Klubil Angelina Tebei, me a Mistika Olkeriil Pedro, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu, e mei mngesukemam er a dechelim er tia el chelebuul. Ngeremlengui er a blai er a Dilubech, e kemam el ngelekel a Taldil, el ngelekel a Lobes, a mesubed er kau el Ngiradilubech Tommy Remengesau Junior, me a Ucherutechei Faik Elbelau, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu, e mei mngesukemam er a dechelim er tia el chelebuul. Beliliou e ng sbedel a Oba Klechol Patros Basilio, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu, e mei mngesukemam er a dechelim er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me aki olengit a klausubes er a rechedemam el diak lobas a ngklir tia el subed, e olengit me a bo lsebechiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a ta er kid er a MC Rivera, el ngelekel a Loreta Remeliik Mengloi, el mla dibus er a delongeled. Kom kmal mesulang e a Rubak el Dios lomekeltengat er kid er a bek el sils. Sain a Hilasio Ngiraibakes. Tia subed er a kemeldiil me a omekad el blals el oltobed er ngii a Beouch Demei Obak er a Irur, a Rurang me a subed er tkel, Tmangelbuid Ngiraues Aderkeroi, Ulebeduul Fleian Ibiangu Ingbrand Friel Sakasiro, el mesubed er a rechederir er a kebliil er a Ngedengoll me a rechederir er a ikel kauchad el kebliil el kmo a Makinstein MC Ngiramesubed Rivera, el ngelekel a Loreta Mengloi, el ngelekel a mle Esebei er a Ibedechang Remeliik Mengloi, me a Ebil er a Otong Eriong Remeliik, a mlo smecher er a beluu er a Merikel, me a bedengel a mla mei e ngar er a morgue e mo terkeklel el mo tuobed er a tutau er a Sebadong el January 25, 2025, er a 8 a.m. el mo mengemeldiil er a bai er a Ngardmau el mo telia el sils e mo medakl er a klou el olekull er a beluu er a Ngardmau. Me aki mesubed er a rechedemam er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob, e olengit er kemiu me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Makinstein MC. Ngardmau a blai er a Ngedengoll er a kebliil er a Ngedengoll, e aki mesubed e olengit er a ngeso er a rechedemam me a rengalek me mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel ngka el ta er kid. Me a blai er a Ngedesiil, e aki mesubed er a Beouch Demei Obak er a Irur, mosubed er a rechedad me a rengalek er a blai er a Ngedesiil, e mei me dechelim e dekaingeseu. Blai er a Sengai a tokubets el sbedam a mo er a Obak er a Debkar Clarence Kitalong, Dilsechei Irung Lakobong me a rengelekel, Dirrabrak Etei Saburo, me a rengelekel er a David Madelutk, Habia Madelutk, Abia Madelutk, Mesiual Madelutk, Uchel Madelutk, me a Joram Madelutk. Aki dirrek el mesubed er a Dirroirem Dengelei Blas, me a rengelekel er a Kambes Kesolei, me a Clay K. Rikrik, Korang Fisher, me a rengelekel a Cisco Fisher, Colson Brel Ngodeb, Evelyn Tomokani, Heather F. Ngiraiuet, Warren Rengul Ngodeb, Neil Ibesngong Fisher. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dirturong Umi Urim a France, me a rengelekel el Ulebeduul a Fabian Ingo France, Legislator Elvira France, me a Dilora France, me a rebebil er kemiu. Mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A blai er a Chemadoab, aki mesubed a Tmangelbuid Ngiraues Aderkeroi, Kelkang Aderkeroi, Eangel Aderkeroi, Erriang E. Andres, Rolmii Aderkeroi, Delegate Blesoch Aderkeroi, me a Legislator Norman Aderkeroi. Blai er a Erur, aki mesubed er a Ebil Ruluked Naomi Ueki, mosubed er a rechedad me a rengalek er a blai er a Erur. A blai er a Metangelchang, e aki mesubed er a Margaret Williams, me a rengelekel er a Ibuuch Obak, me a rebebil er tir me a rengalek er a blai er a Metangelchang. A blai er a Irbai, e aki mesubed er a Dirrailolang Antonina Antonio, me a rengelekel a mle Dirribukel Teruko Aitaro, me a rebebil er tir me a rengalek er a blai er a Irbai. A blai er a Ngedengoll, e aki a Dirrengerkebai Paulo Kumangai, a mesubed er a rechad me a rengalek er a blai er a Ngedengoll, me aki mesubed er a rengelekel a mle Ngirdengoll Ngirocherong Rechelulk el ngar er ngii a Sabrina N. Osilek me a rebebil er ngii. Rengelekel a mle Ngirdengoll John Ruchur, me a mei me dechelim er tia el chelebuul. Rengelekel a Sabina Ngesmaos Takada, er a Joyce Taro me a Jada Taro me a rebebil er tir. Rengelekel a Medaliual Rivera, er a Kalista R. Merrill me a rengelekel, me a rengelekel a Teresa Rivera, er a Melva Sam, Jerry Sam, me a rengelekel a Leon Ngiracheluol Rivera, er a Lorraine Rivera, Philip Rivera, Luisa Rivera, me a Julie Rivera. Rengelekel a Rengebau Temol el ngar er ngii a rengelekel a Walter Mariur, er a Walter Mariur Junior, Esuroi Mariur, Lebong Mariur, Sana Temol, me a Bradley Augustin, molturk er a demam e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Ebil er a Otong el Eriong Remeliik el Loreta Mengloi, Roman Mengloi, Lester Nangata, me a Lorenza Kukumai Augustin. Rengelekel a Dirraibuuch Magdalena Imetuker el ngar er ngii a Joselita Ado Hideo, Toai Imetuker, Leilani Imetuker, Ruchur F. Imetuker me a rengelekir. Rengelekel a Dirrengerkebai Paula H. Kumangai el ngar er ngii a Albert Holm, T.R. Holm, Faatuala, Michael Holm, Mark Holm, Tarita Holm Besebes me a rebebil er tir me a rengelekir. Rengelekel a mle Beouch Sakasiro Demk el ngar er ngii a Gabriel Sakasiro, Bronia Rebiel, Iuong Sakasiro, Kukong Sakasiro, Toribiong Sakasiro, Orukm Demk, Justino Sakasiro, Kamisak Demk, Derek Sakasiro me a rebebil er tir. Rengelekel a mle Arbedul er a Ked el Tkel Rechelulk el ngar er ngii a Ngirur Trus, Ngeribongel Tkel, Arurang Masubed Tkel, Haruo Tkel, Liachad Tkel, Christopher Tkel, John C. T. Teltull, Mary T. Samsel, Gordon Tkel, Arisei Tkel me a rebebil er tir. Tokubets el ongit a mo er a Ngirailab, me ki molturk el mei a Kiru Pedro, me ki mchelim e ki mesa tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kemam. Rengelekel a mle Arbedul er a Ked, Kuiroi Arurang, er a Sheila Arurang, Inglor Arurang, me a Bert F. Kuiroi, mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Adelbai James Haim Ngiramos, el Christina N. Asanuma, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Tolngii Irebai, er a Omlei Tolngii, me a Omtilou Tolngii Graeb, mosubed er a rengelekel a Udeliu er a Rengelchad Tolngii Ngiraitei, me a rengelekel a Ngirochit Tolngii, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rechedemam er a rengalek er aika el beluu, me aki mkauchad er a kebliil er a Babeldaob, Oreor, me a Eouldaob er tia el kemeldiil. Me a Ngardmau er a kebliil er a Ngerkebai, e aki mesubed er kau el Ngirkebai Joshua Kumangai, Masae K. Isaac, Amania Kerradel, William Kumangai, me a rengelekel a mle Ngirkebai Aichi Kumangai, el ngar er ngii a Pastor Dodger Kumangai, me a Bradley Kumangai, mosubed er a rechedad me a rengalek er a kebliil er a Ngerkebai, e mei me dekaingeseu e dechelim er tia el chelebuul. Kebliil er a Teblak, aki mesubed er a Arbedul er a Teblak el Willard Kumangai, me a Dirratmetbab Sadaria Fritz, mosubed er a rechedad me a rengalek er a kebliil er a Teblak e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Kebliil er a Ngedilingel, e aki mesubed er a Uormersai Presley Etibek, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Ngedilingel e mei me dechelim e dekaingeseu. Kebliil er a Itolochang, e aki olengit er kau el Kmedrang Johnny Tudong, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Itolochang e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E ngak aki mesubed er a rengelekel a Susana Kemesong, el ngar er ngii a Billy Graham Kemesong, Delegate Noah Kemesong, Evelyn June Kemesong, Jackie Kemesong, me a Liberei Kemesong, me a rengelekel a Olsudong Oikang, mkasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngerchelong, aki mesubed er kau el former Governor Brani Salvador, rengelekel a Aldesel Rebluud, rengelekel a Haruo Salvador, rengelekel a Riosang Salvador, me a rebebil er kemiu, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel ngka el ta er kid er a Mackenstein MC. Ngaraard er a kebliil er a Meketii er a Chol, aki mesubed er a Ngirameketii Elbuchel Sadang, me a Odalbil Iblai Maurois, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tia tokubets el ileakl el subedel a Dirrengerkebai Paulo Kumangai, el mo er a rechederir er a Otong, el kmo mei mngesukemam er tia el ngii a mo mengulebongel el chelsengul a ngelekek er a Mackenstein MC el mla dibus er a delongeled. Ngeremlengui er a kebliil er a Klang, e a tokubets el subed a mo er a Ngiraklang Chance Kebong, Dirrachelilai Kioko Rengiil, Margaret Williams, mosubed er a rechedad me a rengalek er a kebliil er a Klang, e mei mngesukemam er tia el kemeldilel a ta er kid er a Mackenstein MC. Ngiwal er a kebliil er a Ngesechei, e aki mesubed er a Ngirngesechei Jeff Ngirarsaol, me a Dilsechei Irung Lakobong, mosubed er a rechedad me a rengalek er a kebliil er a Ngesechei, e mei me dechelim er tia el chelebuul. Melekeok, aki mesubed er a rengelekel a Oribech er a Beluu Joseph, me le mei me kim chelim. Airai er a kebliil er a Debkar, e aki mesubed er a Obak er a Debkar Clarence Kitalong, me a Abil Bachel, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Klemengetel a subed a uchul, e a ltang mlo diak el medung kliu er tia el subed, e ng di lak bo lemekngit a rengmiu, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a ta er kid er a Mackenstein MC. Betok a chelebuul me a chelsang, e dirrek el kmal klou a tereter me bo lak omei, e di dekelatk er a nglunguuch. Sain a Arurang me a subed tkel. Osisiu el subed er a kemeldiil me a omekad el blals el oltobed er ngii a Roman Mengloi, me a Derrengesmos me a Kariuatsi, Gabriel Sakasiro, me a Kekerel Arurang me a subed tkel, el kmo a Mackenstein MC Ngirasubed Rivera, el ngelekel a Loreta Mengloi, el ngelekel a mle Esebei er a Ibedechang Remeliik Mengloi, me a Ebil Otong Ariong Remeliik, a mlo smecher er a beluu er a Merikel me a bedengel a mla mei, me ng ngar er a morgue e mla mo terrekokl el mo tuobed er a tutau er a Sebadong, January 25, 2025, er a 8 a.m. el mo mengemeldiil. A kemeldiil a di mo er ngii er a bai er a Ngardmau el mo tia el sils e mo er ngii a omelakl er a klou el olekull er a beluu er a Ngardmau. Me aki mesubed e olengit er a rechedemam er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelsengul ngka el ta er kid el mla dibus er a delongeled. Me a Ngardmau er a blai er a Ngerkebai, e aki mesubed e olengit er kau el Ngirkebai Joshua Kumangai, me a Masai Kumangai Isaac, mosubed er a rebek el dekauchad e mei me dechelim e dekaingeseu. A blai er a Ngerungeang, aki mesubed er a Charibuk el ngar er a Ngerungeang, Temedad Meriang, Fermin Meriang, mosubed er a rechedad me a rengalek, e mei me dechelim e dekaingeseu. A blai er a Ngerbachesis, aki mesubed er kau el Sechedui Ngiratnger me a Mike Towai, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Blai er a Iuet, aki mesubed er a former delegate Lucio Ngiraiuet, Mary Rechetuau me a Florencia N. France, me a rebebil er kemiu me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el subed a mo er kau el Kmedrang Johnny Tudong, mosubed er a rebebil er kau me a rochellem e mei me ngosukemam. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dirrorukei Small Beketaut, er a Dirrateblak Daisy Kumangai, Elvais Beketaut, Mercy Beketaut, me a Akiko Udui, mei me dekaingeseu. Rengelekel a Ngetuai Adekeroi, er a Korang Fisher me a rengelekel, rengelekel a mle Dirrachemadaob Delangebiang Aderkeroi, me a Ratmangelwuid Ngiraues Aderkeroi, a Tengakl el Delegate Johnston Blesoch Aderkeroi, Kelkang Aderkeroi, Eangel Aderkeroi, Ueriang A. Oseked, Rolmii Aderkeroi, mkasbesubed el ochad me a rengalek, e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a Iakuchil Medengelei, er a Ulysses Iakuchil, Daudelil Wai Masahiro, me a Ngemes Wai Ngirokebai, me a rebebil er kemiu. rengelekel a Nobuko Ongklung er a Dirruchei Temengil, rengelekel a Masahiro er a Victor Rengul Masahiro, Rufina Masahiro, Gibbons Masahiro, me a Isaac Masahiro me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Dirrasangor Rusiang Diakalmad er a Fuana Ngiromlei me a rebebil er ngii. Rengelekel a mle Arbedul er a Ked Diekar Oiterong er a Humiko Oiterong, Madraisau Oiterong, Welda Oiterong, Alina Oiterong, Sere Oiterong, Seloel Oiterong, me kasbesubed el ochad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Arbedul er a Ked, Kerrechelulk er a Kekerel Arurang me a Subed Tkel, me a Ngeribongel Tkel, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid. Rengelekel a mle Arbedul er a Ked Kuiroi Arurang, er a Siela Arurang, Inglor Arurang, Brick F. Kuiroi. Rengelekel a mle Ngirngedengoll Ngirucherong Rechelulk er a Sabrina N. Osilek. Rengelekel a Rechucher er a Scott Rechucher me a rebebil er ngii. Rengelekel a mle Beouch Sakasiro Demk er a Gabriel Sakasiro, Febronia S. Rebiel, me a Iuong Sakasiro. Mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Adelbai Haim Ngiramos er a Christiana N. Asanuma, mosubed er a rengalek. Rengelekel a Walter Mariur er a Walter Mariur Junior, Esure Mariur, Lebong Mariur, kasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Mackenstein MC. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Medaliual Rivera, Kalista R. Merrill me a rengelekel, me a Mary Ann Rivera Smau me a rengelekel. Rengelekel a Teresang Rivera er a Melba Sam me a Cherry Sam. Rengelekel a Ngirachelwol Leon Rivera er a Philip Rivera, Lorraine Rivera me a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Ebil Otong Ariong Remeliik er a Loretta R. Mengloi, Roman Remeliik, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Dirraibuuch Magdalena Imetuker er a Joselita Ado Aihideo, me a Leilani Aibetebua, me a rebebil er kemiu me a rengelekiu. Rengelekel a Dirrengerkebai Paulo Mangai, er a Tiar Holm Fatuala, me a Tarita Holm Besebes, me kasbesubed kemiu me a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Dirrubong Ngirmekur, er a Rechetaoch Albert Ngirmekur, Elizabeth Ngirmekur, Doctor Helen Ngirmekur, me a Miriam Kual, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dngesukemam er tia el chelebuul. Aiang, aki mesubed er kau el Billy Graham Kemesong, Delegate Noah Kemesong, me a Evelyn June Kemesong, kasbesubed el ochad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ollei a tokubets el sbedam a mo er a Rteruich Harper Skang, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dngesukemam. Ngerchelong, aki mesubed er a rengelekel a Salvador Rebluud, rengelekel a Aribuk er a Tiou Riosang Salvador, former Governor Brownie Salvador, rengelekel a Haruo Salvador, me a rengelekel a Aldesel, er a Samuel me a rebebil er ngii, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui, aki mesubed er kau el Ngiradilubech Tommy Remengesau Junior, Uchelbil Ilolang Vogt, Uchelrutechei Faik Elbelau, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er a Dilubech, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dirturong Urim France, er a Ulebduul Fabian Ingo France, Legislator Elvira France, me a Delora France, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dechelim e dekaingeseu. Dirrek el tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a Dirratengadik er a former Governor Wilson Ongos, me a rebebil er ngii, mei me dechelim e dekaingeseu. Ngatpang, aki mesubed er a Rubeang Hiromi Nabeyama, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel ngka el ta er kid. Ngaraard, a tokubets el subed a mo er a Kuol el Madrengebuked Tommy Remengesau Junior, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed e olengit er a Techur er a Ngelngii Kasusiro, Dililau Sabet Ngirakesau, me a Lydia Ngirablosch, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Matsuda Taro, Mlechei Naura Hideos, Madrengesmos Makariuachi, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Arbedul er a Ked el Taro Matsuda er a Imetuker Dave Taro, Matsumi Taro, Matskiti Ngiraiuet, me a rebebil er tir, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngirarois Francis Kip, me a rengelekel a Sinsak Kip, e olengit mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mekemeldiil e omengades el blals. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Orak, me mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngiwal, aki mesubed er a rengelekel a Ngiramerkos Ngiraibai, er a Adelbai Rurior Bernard Ngiraibai me a rebebil er ngii, rengelekel a Ongklungel, rengelekel a Temol er a Manase Temol me a Heidi T. Olkeriil, rengelekel a Ana Timarong er a Chandek Timarong me a rebebil er ngii, rengelekel a Katosang Rimirch er a Salvadora me a Mario Katosang, mosubed er a rebek el dekauchad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Dirrek el tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a mle Medralmii George Ngirarsaol, er a Tony Ngirarsaol, Jeff Ngirarsaol, Vivian Ngirarsaol Protin, rengelekel a Ingas Masayos, er a Augustin Masayos, Dirretei Koreti Masayos Erbai me a rebebil er kemiu, Ina Jose me a rebebil er ngii, mkasbesubed el dekauchad el chad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar, aki mesubed er a Ngiroirem Sam Yoyo Masang me a Uodelchad Hiroko Deo, er a kebliil er Oirem, e mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a Dirraturkedang Tarmau, er a Rechesengel Ignacio Anastasio, me a Justina Remaroi, mosubed er a rebebil er kemiu me a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Airai, aki mesubed er a Tucheremel Running er a Ariang, mosubed er a rebek el dekauchad el chad er a blai er a Klai, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a Mackenstein. Oreor, aki mesubed er kau el Ngiraikelau Francisco Gibbons, Adelbai er a Tang Allen Sid me a rebebil er ngii, mosubed er a rechedad e mei me ngosukemam er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Lawrence Ngiraror, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou, aki mesubed er a rechad er a Sewei, me aki mesubed er a Renguul Eric Saburo, Lou Jackson Ngiraingas, Ongetiu Haim Rekisiuang, Rukebai Mayumi Remeliik, Rasmols Priscilla Soalablai, Jean Kel, Uodelchad Matskot Kel Philibert, mosubed er a rebek el dekauchad el chad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeaur er a kebliil er a Sewei, aki mesubed er a Renguul Yusim Bekui, Ongeim Captain Arvin Raymond, Rukebai Sarae Tangelbad, Ratmols Isabella Ridep, aki dirrek el mesubed er a Ucheldikes Natus Misech, Ucheldesei Flavin Misech, Uodelchad Chiana Misech, Judy Misech, mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Mackenstein MC. A lengar er ngii a dekauchad el chad el mlo diak el medung a ngklir tia el subed e aki kmal aiamar e olengit me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Mackenstein MC, el mla mo ulterekokl el di mo er ngii er a beluu er a Ngardmau er a January 25, 2025. Me a lebetok a chelsang e dirrek el mla klou a tereter, me a bo lak omei e di deklatk er a nglunguuch. Sign, a Rurang Masubed Kel. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Ngedub Corporation would like to inform the general public that they will be selling fresh milkfish on Wednesday, January 22nd, 2025. They will start to accept your orders starting today, January 21st, 2025, until January 22nd, 2025. And the price are as follows: $4.50 a pound for bone-in, $6 a pound for boneless. For your orders, please call 587-1289 or text to 779-2799 and leave your contact details. You can pick up your orders at the Drop Off Bar and Grill between 12:30 p.m. to 5 p.m. Thank you. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. It's time to keep Palau environmentally clean and green. Koror Garbage Disposal Service for $22 a month only. WCC 1100 liter trash bin for sale with free 30 pieces trash bag for $576 only, or $48 a month for 12 months. Babeldaob Waste Collection Company. You can reach them at 775-2765, or you can email to them at babeldaobwastecollectors@gmail.com. Thank you. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, Me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el loia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. WWFM is a 100% locally owned radio station. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Mla mo taem el dongedmokl er a beluad me a klebokel el klikiid er a komi el ungil cheltel. A environment er kid a ngerecheled. Omeliul a komi er a chelsel Oreor a kmal di 21 el kluk er a ta el buil. Dirrek el ngar er ngii a blil a komi el obengkel a 30 pieces el plastic bag el kmal di 583 el kluk me a lechub e ng 43 el kluk er a ta el buil el ta el rak. Sebechiu el omekedong er a dengua 775-2765 me a lechub e sebechiu el email el mo er tir er a babeldaobwastecollectors@gmail.com. Kom kmal mesulang. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. How to get from A to B. I'm Lisa Brady, Fox News. President Trump meeting with the House Speaker and Senate Majority Leader on legislative strategy to advance his agenda. The pomp and circumstance plus the celebration have all died down, but now Republicans must make good on their promises to cut taxes, trim government, and reduce the deficit. That will take months, but it all starts with this meeting. Republicans have worked behind the scenes for months developing the touchstone of their legislative agenda. House Speaker Mike Johnson says it will take until spring to pass the bill. Fox's Chad Pergram on Capitol Hill. Some conservative lawmakers raising concern about putting too much into one bill. Senate Democratic Leader Chuck Schumer criticizing the many executive actions already taken. Dismantling years of progress on lowering costs for American families. on energy jobs, on lowering prescription drug prices. Schumer says a promised golden age won't be for the middle class. President Trump is directing all federal agencies to take emergency measures to reduce the cost of living. The acting Homeland Security Secretary says the Trump administration is rolling back Biden-era guidance that limited federal immigration arrests near sensitive areas, including schools, hospitals, and churches, also issuing a directive to limit use of a parole program, allowing migrants to enter the U.S. legally on a temporary basis, part of a broader crackdown on illegal immigration. We are already seeing a difference here at the border. The most obvious difference is President Trump ending the CBP App One program. It has allowed migrants to easily book appointments on their cell phones, stay in the United States until their court dates, and critics have really called this program a concierge service for illegal migrants. Fox's Brooke Taylor in El Paso. Lawsuits already filed over an executive order aiming to end birthright citizenship. Wall Street rallies, the Dow up 538 at the bell. America is listening to Fox News. Harvard University settles anti-Semitism lawsuits and will implement changes on campus. Among changes the Ivy League school will make will be adhering to what the International Holocaust Remembrance Alliance defines as anti-Semitism, which expresses hatred in physical and rhetorical forms toward people, Jewish or not. The Israel-Hamas conflict that began in October 2023 sparked protests and confrontations on U.S. college campuses. A Harvard spokesperson said the campus hopes to be a place where Jewish students can be embraced, respected, and able to thrive. A lawyer for Students Against Anti-Semitism said he believes the university can commit to those changes. Gurnal Scott, Fox News. President Trump is set to announce investments worth up to $500 billion for infrastructure tied to artificial intelligence. The White House says a new partnership known as Stargate, formed by OpenAI, Oracle, and SoftBank, will start building out projects needed for further development of AI in Texas. One airline is now accepting a new form of payment. JetBlue will now allow customers to pay for flights using PayPal's Venmo platform. Currently, the option is available to U.S. customers on JetBlue's website and will roll out to its mobile app in the coming months. JetBlue is the first carrier to accept Venmo payments and says that the move is the latest example of how JetBlue is using digital technology to help customers customize and simplify their travel journey. The airline becomes the latest in a growing number of companies, including online merchants like Amazon and eBay and brick-and-mortar stores like CVS, that have started accepting Venmo as a payment method. Fox's Hillary Barsky recapping the green on Wall Street. The Dow finishing up more than 500 points. That's over 1%, getting back over 44K. The Nasdaq up 126. I'm Lisa Brady, Fox News.